Ачасен ҫуллахи каникулӗ ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Лагерьсем кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ачасене йышӑнма тытӑнӗҫ. Унта ӗҫлес текенсен кашнинех кӑшӑллӑ вирусран прививка тумалла. Хальлӗхе 26 проценчӗ ҫеҫ ҫак утӑма тунӑ. Кун пирки ачасен канӑвне йӗркелекен комиссийӗн «Волна» сиплев лагерӗнче ирттернӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ. Кӑҫал ача-пӑча кану лагерӗсене 75 процента яхӑн тултарма палӑртнӑ. 12 700 ача сывлӑхне ҫирӗплетӗ. Ҫул ҫитменнисен канӑвӗ ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесе тӗрлӗ хыснаран 470 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хула тулашӗнче 14, шкулсем ҫумӗнче 296 лагерь ачасен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ та интереслӗ ирттерме пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ профильлӗ сменӑсем ӗҫлӗҫ. Енчен те смена вӑхӑтӗнче пӗр-пӗр ачан е лагерьте ӗҫлекенӗн кӑшӑллӑ вирус пурри ҫирӗпленсен лагере пӗтӗмпех обсерватора ҫавӑрӗҫ. Ачасен пӳлӗмӗсенчен тухма юрамӗ. Кунашкал лару-тӑру ан пултӑр тесе вожатӑйсемпе лагерьте тӑрӑшакансен вакцинаци тухмалла. Хальлӗхе лагерь ӗҫченӗсен 26 проценчӗ ҫеҫ сыхлӑх прививки тунӑ. Кӑшӑллӑ вирус хӑрушсӑрлӑхне шута илсе ашшӗ-амӑшне лагерьсене кӗртмӗҫ. Вӑрмар районӗнчи «Романтика» лагерь 40 ҫула яхӑн ачасен канӑвне йӗркелет. Пӗлтӗр ҫеҫ ачасене йышӑнма май килмерӗ, анчах та пӗтӗмпех юсаса ҫӗнетме пултартӑмӑр, тет ун ертӳҫи Сергей Максимов. 10 миллионлӑх юсав ӗҫӗсем ирттертӗмӗр. Унта крыша ремонт турӑмӑр, алӑксене улӑштарнӑ, урай улӑштарнӑ ӗнтӗ ӗҫлерӗмӗр. Лагерь уҫлаччен пӗтӗм работниксене вакцинаци тӑватпӑр. Лагерьте видеокамера та пур, забор пур, кнопка вызова полиции пур. Ӗҫлетпӗр, частная охрана предприятийӗ хатӗр килме. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫал 320 организаци ачасен канӑвӗшӗн яваплӑ пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен вӗсене пурне те хатӗрлесе ҫитермелле.